ngaphambili othi musani ukukhumbula izinto ezindala. Siqala unyaka mfundisi, asiwazi ukuthi siphethele ntoni xa sibizela abantu esitulweni. Abanye babo bangena kulo nyaka njalo umtshitshi bephoxekile ngoba izinto ebebecinga uba uThixo uzawubenzela zona kunyaka odlulileyo kungoku akabenzelanga uThixo. Kodwa phambi kokuba uThixo enze into entsha uthi musani ukukhumbula izinto zangezolo, ningazikhumbuli ezamandulo. Ndiyavuma unyaka ophelileyo uphele ngale ndlela ophele ngayo. Ndiyavuma ipromotion ibingathi iyathembisa awuyifumenanga, kodwa sukhumbula into zangezolo. Ngoba sizilibazisa ngokukhumbula into zayizolo. Ndiyinkwenkwe iyalapha. Ndiyekile ukuthi ndiyinkwenkwe sengingamakwe ngoku sengingamakwe. Ndiyakhe ndolusa tata. Kwenzeka into yoba kunethe ndingaphesheya komlambo. Xa kunetha kunyanzeleka into yoba mawucangathe apha phezu kwalamatye. Impazamo esiyenzayo kukuthi silibone ilitye elilandelayo kodwa sibambelele kweli. Tata, uthi lo mzalwane musani ukukhumbula into zayizolo. The process of healing from each trauma zayizolo siyilibazisa ngokubambelela kwizinto zayizolo. You're not responsible for into ezenzekileyo izolo, kodwa you're responsible for ukubheka phambili. Zenzekileyo. They have disappointed you. You're not responsible for that, but for your own healing, uxhomekeke kuwe uthi step forward. Sabizela abantu esitulweni. Ufundisa uMajola uthi masibe nokholo olungaguquguqukiyo. Xa singena kulo nyaka andinawunithembisa uba kuzawuba kuhle konke. Mhlawumbi kusezawuba nzima kunonyaka ophelileyo, kodwa olu kholo luzawusinceda phakathi kobunzima esizawudibana nabo kulo nyaka. Sazi into yoba noba kunganzima namhlanje, kodwa uThixo uzawudala into yentsha. Ndibizela abantu esitulweni abathi zenzekileyo. Kodwa xa singena kulo nyaka ndinqwenela into yoba nakweyam imeko uThixo adala into entsha. Ndinqwenela into yoba nakweyam imeko uThixo enze indlela. Yemfundisi nevesi oyishumayela lapha, uSirayeli uselethinjiwe. UThixo uvumile ngabom into yoba uSirayeli athinjwe ngamabhabheli. Wathi ngokwasekuthunjweni wathi kodwa zawudala indlela entlanga so that abantu bam babuyele endaweni yabo. Yabona ke uba ngaba usebhabheli, mhlawumbi yivesi yakho le yoba ngokuthi uThixo uzawukwenza indlela yoba ubuyele kule ndawo ebekudalela uba mawube kuyo, ngoba le ukuyo it is because of amabhabheli. You are not responsible for ukuthinjwa kwakho, kodwa your way home xhomekeke kuwe, ngoba uThixo uzayidala indlela. Uyayidala indlela uThixo, but akuzosincedisa into yokuba uThixo adala indlela ze singahambi kuyo. Uyidala indlela uThixo khona ukuze sihambe kuyo. Ndizowucela umntu othi now that uThixo uyidalile indlela, ndifuna uhamba kule ndlela uThixo ayidalileyo, ngoba izusinceda into yokuhlala phantsi